rodone dikentuk-kentuk pas ya Mas. korepe. Iya iya. Piye contohnya? Rama hadap mriki. Oke lah. Iya. Oke. Oke. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama. Aku kok delok kuwi to. Lah kowe nuturi aku dipengin ngono bareng kok kon delok ngono kuwi. Lah mboten apa-apa kan anake piyambakmu. Tekan ngece iki gini. Lah mboten anake piyambakmu. Mak jegluk ngono mau. Loh, iya itu joget tren sekarang. Aksen jenenge itu. Oh gitu. Aksen itu mak jegluk ngono ki aksen. Oh iya.